Car wash, ¿qué? ¿Cómo llama este car wash? Venga, venga al car wash. Car wash, los amigos. Miren, ¿cómo los dejamos? Limpiecitos. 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 Miren los carros. Por dentro. Mírenlos. ¿Usted qué opina? No, nada, 24 ¿Cómo los dejan? ¿Cómo los dejan los carros? Miren los carros. El limpiador es él. ¿Sabe? Él es el limpiador. Él es el limpiador, ¿eh? Mire, ¿cómo limpia? No, yo no limpio el vidrio. Mire. Carros. Llantas, mire. Este es un Gio. Gio 97. Lo que pasa es que faltan bisagras aquí. Más lo que le falta es que sea un cofre. Ese es el estúpido. Es el mandadero. El mandadero. Y te va a agarrar, ¿dónde vas a ver ella? Lo van a agarrar a opciones, ¿lo ves? Es el mandadero. Miren. Son los clientes. Los clientes. Allá están los guardias de seguridad. Yo soy el que grabo. Yo soy el que grabo.